may we kindly ask you to stay as long as possible in your physical body, so that we are guided also in future by your wisdom and compassion. ก็ให้ท่านอาจารย์มีอายุยืนนานนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปต่อพุทธศาสนาและเมตตาสอนโยมครับถ้าอาจารย์จะอายุยืนโยมก็อายุยืนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอยู่คนเดียวเหงา If you want me to have a long life, then you yourselves need to have a long life. Otherwise, I'm going to be here by myself and be lonely. ปีนี้ก็61แล้วปีนี้61 I'm 61 this year. อันนี้วัยชราแล้ววัยชราทั้งโลก In worldly terms, it's like I'm getting old now. We also would like to thank very, very much, and we are very grateful, Swiss people, that we could come all the way along and listen to Ajahn Tun's wonderful discourses, and they were deeply touching. And we will surely come back now to Mount Rigi and to our home place, and even go further and more deep into our practice now. กลุ่มโยมสวิตก็ขอบคุณท่านอาจารย์ก็ทุกคนรู้สึกได้ประโยชน์จากการสอนของท่านอาจารย์แล้วก็ได้กลับไปแล้วก็นำไปปฏิบัติต่อก็มีความรู้สึกว่าการภาวนาน่าจะก้าวหน้าถูกแล้วล่ะควรจะไปปฏิบัติให้ต่อเนื่องทุกวัน Yes, when you go back, try to practice every day. Try and have some continuity in your practice. อย่ารอแค่มาทำ5 วัน7 วันเราต้องทำเรื่อยๆให้มันต่อเนื่องเพื่อที่จะทำให้สติต่อเนื่อง Don't just wait to have periods where you practice for like 5 days or 7 days. Continuity is very important so that you can have develop your mindfulness. มีบุญมาแล้วก็สร้างบุญบารมีต่อ Because you all have good merit already, so what's important is that you continue to develop that. ที่คนในโลกนี้ไม่ทราบความจริงว่าคนเราเกิดขึ้นมาทำไมเราจะไปไหนคนในโลกไม่ค่อยทราบ Majority of people in the world don't know why they're born or where life is going. แม้จิตวิญญาณในภพภูมิต่างก็บางทีก็มีความหลงก็ไม่ทราบความจริงว่าเกิดมาทำไมแล้วจะไปไหน And even consciousnesses which are born in different realms, many of them are kind of lost, not knowing why they're in that realm and where they're ultimately going. สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเพราะว่าเรายังมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล We sentient beings were born due to our karma, and it's our karma which gives results. เมื่อกรรมให้ผลกรรมที่ดีผลเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วเราจะไปไหน And when our good karma yields result to take a human birth, so where is it then that we go? ถ้าเราบำเพ็ญบุญบารมีสร้างความดีก็ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติและนิพพานสมบัติ If one uses one's life well to develop goodness, then one at the end of their life will meet with a favorable rebirth, either taking another human rebirth, a Deva rebirth, or a Brahma rebirth. ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมก็ได้นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ภพภูมิที่ไม่ดี However, if taking a human birth, you use your time, live your life immorally, then you'll take one of the lower subhuman rebirths of either being a demon, a ghost, a common animal, or being reborn into a hell realm. จริงๆแล้วทางเดินของวิถีจิตในจิตใจเราเนี่ยเราทุกคนเลือกได้ In truth, the path that the mind goes, we all have a choice of how we can develop our mind. แบบที่เราเลือกที่จะบำเพ็ญความดีอันนี้เราตั้งความปรารถนาชีวิตเราได้ Just like you've made this aspiration to develop goodness in your life, we people do have a choice. ปรารถนาก็ปรารถนาให้สูงสุดนั้นปรารถนาพระนิพพานแต่ถ้ายังไม่ถึงมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปเรื่อยจนถึงพระนิพพาน Always have the highest aspiration, namely for nibbana. Even if you don't make it all that way, it's like you're establishing this intention to direct yourself in going that direction. ดังเช่นพระพุทธเจ้าท่านปรารถนาเป็นพระเจ้าไม่ใช่ว่าท่านสร้างมามีแค่10 ชาติ100 ชาติไม่ใช่ท่านสร้างมาเป็นพันเป็นหมื่นชาติ
เพื่อจะเป็นพุทธเจ้า Just like the Buddha himself, he had the aspiration for Buddhahood, and it wasn't that he developed the spiritual perfections over 10 or 100 lifetimes, but over many thousands, even 10,000 or more lifetimes. พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะท่านตั้งความปรารถนาที่จะต้องการบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วท่านก็มาทำเหตุมาสร้างบารมีในแต่ละภพแต่ละชาติจนบารมีเต็มก็บรรลุพระอรหัตผล And the same with our Arahant disciples. They too had made aspirations to realize the Magga, Phala and Nibbana, and so in each and every lifetime they had to go about creating the conditions, the wholesome conditions that would ultimately take them to their goal. นี่พวกเราก็กำลังเดินตามรอยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเสด็จผ่านไปแล้ว And so all of you are actually walking in the footsteps of the Buddha, the path that he himself walked. เพราะฉะนั้นเป็นพระก็ให้เป็นพระให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ Therefore, if one is a monastic, then make sure one is practicing well, practicing correctly. ปฏิบัติให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย Always practicing by staying within the bounds of the Vinaya. เป็นโยมชีก็เช่นเดียวกันให้รักษาศีลให้เคร่งครัดทำสมาธิเจริญภาวนา And as a nun, for yourself, you should always be keeping your precept and going about your practice. พยายามสำรวมกายวาจาใจเราให้ดี Always having restraint over your body, speech and mind. จะดูกิเลสก็ดูที่ใจของเราจะแก้กิเลสก็แก้ที่ใจจะดับกิเลสก็ดับที่ใจ If you're looking at the kilesas, they're found in the heart. If we're to extinguish the kilesas, they have to be extinguished in the heart. นิยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกันก็บำเพ็ญแต่ความดีสร้างสมแต่คุณงามความดีก็หนทางดำเนินไปก็จะสั้นเข้าและทำให้แจ้งถึงพระนิพพานในที่สุดได้ And likewise with the laity, the lay people, if you're determined to only develop goodness, try and develop yourself spiritually, then the path, the journey gets shorter. เราตั้งสัจจะตั้งความหวังไว้ได้ว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วสิ่งที่ผิดที่ทำเราจะไม่ทำจนตลอดชีวิตของเรา Always develop this satya, this truthfulness to oneself, having this intention that anything immoral, you will not perform that. เราจะบำเพ็ญแต่บุญบารมีสั่งสมแต่คุณงามความดีจนชีวิตจะหาไม่ Only thinking that for the remaining time of your life you will develop goodness and develop these spiritual perfections. แต่จริงร่างกายนี้ชายหญิงสมมติเฉยๆนะถึงที่สุดแล้วชีวิตหาไม่มันเปลี่ยนร่างเนี่ยนะเปลี่ยนภพภูมิจิตวิญญาณเนี่ยเปลี่ยนภพภูมิ In truth, the body, male or female, these are just like conventional figures of speech. At the time of death, when the mind travels on, then it takes another rebirth. Then all that is left behind. นั่นเราต้องเตรียมใจให้พร้อมเนี่ยว่าที่สุดแล้วทุกคนหนีไม่พ้นมรณะเราเตรียมใจพร้อมสั่งสมบุญให้พร้อมสั่งสมความดีให้พร้อม So ultimately, the journey in life takes us all towards death, and so we must prepare ourselves for this by developing goodness and wholesomeness in our hearts to the utmost of our ability. เมื่อถึงเวลาร่างกายจะแตกสลายไปตามธรรมชาติเนี่ยจิตวิญญาณเราจะใส่ผลบุญกุศลที่บำเพ็ญไว้นำไปเกิดในคติภพที่ดีเป็นสุคติภพ And then at the time of death, the mind stream then will rely on the goodness that one has developed, and this is what will direct the mind onwards towards a favorable rebirth. แล้วเราจะไม่หลงชาติแห่งการเกิดแล้วเราจะนิสัยปัจจัยเก่าก็จะให้ผลให้เราบำเพ็ญบุญบารมีต่อ And you won't be deluded when you're reborn, just sort of happily going about living life out in the world. You'll have the wholesome conditioning that will keep on directing you towards mental cultivation. จนถึงที่สุดแห่งการบำเพ็ญบุญบารมีคือทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน Until ultimately maturing the spiritual perfections so that you're able to realize Nibbana. เอานะเอาแค่นี้แหละพูดไปเดี๋ยวมาพูดตลอดคืน Okay, so this is probably enough. If I keep talking, we'll probably be here all night. Sadhu, sadhu, sadhu.